kita akan memulai PA Permata kita. Shalom teman-teman, di mana pun posisindu saat ini, kita akan melakukan PA Permata kita. Mungkin PA Permata kali ini sedikit berbeda dengan yang sebelumnya kita lakukan, karena mungkin situasi yang saat ini sedang kita hadapi. Tapi kita boleh meyakini bahwa situasi saat ini tidak boleh mengurangi niat kita untuk menyembah Tuhan, mengingat kasih Tuhan dalam kehidupan kita. Kita mau menyembah Tuhan, kita mau memuji Tuhan, dan kita mau mendengarkan sebagian daripada firman Tuhan. Jarak dan waktu yang mungkin saat ini terjadi antara satu dengan teman-teman yang lain tidak mengurangi niat kita untuk bersama-sama bersekutu untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Sebelum kita mulai, saya undang teman-teman semua untuk berdoa, menutup mata teman-teman. Kita berdoa. Selamat malam Bapa, selamat malam Tuhan Yesus, selamat malam Roh Kudus. Terima kasih ya Bapa buat kasih dan penyertaan-Mu yang masih boleh kami rasakan hingga sampai malam hari ini. Tuhan Yesus, sebentar lagi kami anak-anak Permata akan memulai ibadah PA online kami ya Bapa. Di mana Tuhan, mungkin ibadah ini sedikit lain daripada ibadah-ibadah kami yang sebelumnya ya Bapa. Media yang kami lakukan melalui gadget kami masing-masing ya Bapa, tapi kami yakin dan percaya Bapa, hal ini tidak mengurangi niat kami untuk memuji dan memuliakan nama-Mu ya Bapa. Bapa, biarlah Tuhan ibadah PA Permata online kami ini dapat berkenan di hadapan-Mu ya Bapa, dan dapat hanya untuk memuji dan memuliakan nama-Mu saja. Tuhan Yesus, kami serahkan juga pertua kami yang hari ini akan membawakan sebagian daripada firman Tuhan. Kiranya Bapa, apa pun yang boleh keluar dari mulutnya ya Bapa, bisa kami mengerti Bapa, bisa kami pakaikan di dalam kehidupan kami sehari-hari, dan kami senantiasa menjadi anak-anak terang di dalam kehidupan kami, di dalam lingkungan kami, di dalam pergaulan kami ya Bapa. Di atas segalanya Bapa, banyak dosa dan kesalahan yang telah kami perbuat, yang telah menyakiti hati Tuhan, baik dari perkataan kami maupun perbuatan kami. Kiranya Bapa ampunkan segala dosa dan kesalahan kami, agar kami layak disebut sebagai anak Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik, di dalam nama Anak-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, amin. Saudara-saudara yang terkasih, dalam setiap keadaan kita dan setiap hal yang kita hadapi, kita mau katakan bahwa Tuhan Yesus baik. Kita angkat lagu pujian kita, Tuhan Yesus Baik. Benar bahwa Dia adalah Tuhan Yesus yang baik. Kasih-Nya tidak mampu terselami oleh pikiran kita manusia. Saudara-saudaraku yang terkasih, teman-teman Permata, saat ini kita kembali memuji Tuhan dengan mengangkat lagu pujian kita, Kaulah Harapan. firman Tuhan yang dibawakan oleh pertua kita, kita angkat satu lagi lagu pujian kita, Anugerah Terindah. Bujur, kata Dibata si seh man banta bas berngi enda, ibuat i bas Jesaya 53 ayat 1 seh 5, bagenda katana. Ngaloi bangsa e nina, "Ise nge tek nandangi si iberitaken kami enda? Ise banci ngidahsa kuasa Tuhan i jenda? Peraten Tuhan kap e, maka suruh-suruhenNa e bali ras sinuan-sinuan si turah i bas taneh tenggiling si kerah. La ia mehaga, rupana pe la mejile, e maka labo kita merhat ngenenca pe. La lit kai pe si ngena ateta kerna ia, e maka labo ateta metedeh man bana. Ia itulak dingen igombangi. Bas padan si ndekah, enggo isuruh mulai kin manusia ndabuh ku bas dosa, enggo isuruh Dibata nabi-nabi guna ngajari manusia, guna nggeluh alu mehuli, guna tutus erdibata. Cege piga-piga nabi si enggo reh, si enggo iutus Dibata, sada pe la banci nelamatken manusia ndai. Justru si terakhir, suruhna anakna Tuhanta Jesus Kristus pe, e ka pe labo berhasil. Labo berhasil. Justru enggo inubuatken bahwa anakna enda em guna nebusi dosa manusia, e pe mate kang, igombang-gombangi, la lit regana. Em ndai si ituriken bas Jesaya ndai, ngaloi bangsa e nina, "Ise nge tek nandangi si iberitaken kami enda?" Jadi, ise si tek nandangi berita si iberitaken kami enda nina, berarti kami nina berarti nterem me kap si erberita e. Nterem la sada. Mungkin piga-piga kalak Jahudi si tek bas paksa si e, walau pe masa seh berita enda, kalak Jahudi sangana i pembuangen. Jem sehna berita enda gelah lit min pengarapen. Jadi ise si tek nandangi berita si iberitaken kami enda nina. Sabap nina Tuhan, la kap sia-sia suruh-suruhenku ndahiken dahinna. Ipehaga dingen ipeganjang kal ia. Mbarenda nterem kal kalak sengget ngidah ia, sebab enggo ceda kal tempasna, seh maka lanai tempa ia manusia. Tapi genduari melala bangsa jengang ngidahsa, janah raja-raja la ngasup ngerana perban mamangna atena. Kai si la pernah ietehna mbarenda, idahna me pagi, janah iantusina. Ngaloi si enda me nina ndai bangsa ndai, ise si tek nandangi si iberitaken kami e? Tapi la terligen kuasa Dibata, la tersipati manusia, la tersibari kita, la tersibari kalak Israel, la tersibari kalak Jahudi uga kuasa Dibata. Peraten Tuhan jadi. Jadi, i bas pasion enda, endam iajuk kita i bas ngerefleksiken kiniseran Tuhan Jesus Kristus bas kegeluhenta si tep-tep wari. Sebab ndai jenda enggo tangkas ikataken pustaka, ia itulak, igombang-gombangi, igengkenna kiniseran ras si mesui. Ciga ate kalak ngenen ia, la iergaken, la lit si mperdiatekenca, la lit kai pe si ngena ateta kerna ia, e maka labo ateta metedeh man bana. Endam gambaren kerna kerehen Tuhan Jesus e. Jadi, ise si merhat ngenenca? Ciga ate kalak ngenen ia. Situhuna, ia nge si maba kiniseranta. Sini arusna kita si rate mesui, tapi enggo Tuhanta Jesus Kristus si ngenanamisa. Jadi bas kiniseran Tuhanta Jesus Kristus enda, labo adi kita kalak Kristen arus mesera, lang. Tapi enda min siidah min uga Jesus Kristus enda i bas ngalaken kiniseranna e. Em gambaren man banta kalak si tek. Uga Jesus Kristus ngalaken kiniseranna, Bage ka min kita manusia ngalaken kiniseranta. Sebab nina ndai, harga sebuah pengampunan. Guna ngampuni dosanta kerina manusia, kesah Tuhan Jesus asamna. Kesah Tuhan Jesus perpanna si niarusna, kiniseran e, si mesui e, baban mberat e, kita manusia si arusna mbabasa, tapi si enda kerina enggo ipersan Tuhanta Jesus Kristus. Em regana pengorbanen Tuhanta Jesus Kristus guna ngampuni kita kerina manusia asamkenna kesahna. Sebab merga kepe kesah enda ningen ndai, si idah pe enggo ndai bagi ning kami ndai pertama ndai, pemerintahta, baik dari pemerintahan tertinggi seh pe ku daerah, enggo melala kal pengorbanenna. Si enda kerina si eteh guna nelamatken kesah, gelah ula lit si mate. Kepeken pengorbanen tuhuna enda merga kal. Merga kal pengorbanen guna kesah e. Meherga kepe kesah enda, melala si korbanken guna si e. E makana uga kita gundari bas kegeluhenta si tep-tep wari. Lit nge kira-kira siakap regana pengampunen e? Teh, ya, pengampunen ningen e. Jadi, cocok siakap siampuni, lang, lang. Nah, adina cocok siakap ulihna, siampuni. Adi lang, ya, timai erkusur ukur. Uga nge pusuhta nandangi pengampunen enda. Sebab bas kegeluhenta si tep-tep wari, baik kita si sekolah denga, si enggo erdahin, pengampunen enda pasti katawari pe iperluken. Katawari saja pe. Bahkan kadang ula lebe nandangi jelma si nterem, ula lebe nandangi keluarganta. Uga kita ngampuni dirinta sendiri lebe. Ula keri banta pe la terampuni kita. Nah, sebab melala memang tuntutenta mungkin bas jelma si deban nari, jelma si sekitarta, si ndeher ras kita. Nah, sementara kita sendiri pe langa ngasup nehi tuntutenta e nandangi kita, ula lebe nandangi jelma si deban. Singkat katana bage. Ia nge si maba kiniseranta, si niarusna kita si rate mesui, tapi enggo Tuhanta Jesus Kristus si ngenanamisa. Jadi bas kiniseran Tuhanta Jesus Kristus enda, labo adi kita kalak Kristen arus mesera, lang. Tapi enda min siidah min uga Jesus Kristus enda i bas ngalaken kiniseranna e. Em gambaren man banta kalak si tek. Uga Jesus Kristus ngalaken kiniseranna, bage ka min kita manusia ngalaken kiniseranta. Sebab nina ndai, harga sebuah pengampunan. Guna ngampuni dosanta kerina manusia, kesah Tuhan Jesus asamna. Kesah Tuhan Jesus perpanna si niarusna, kiniseran e, si mesui e, baban mberat e, kita manusia si arusna mbabasa, tapi si enda kerina enggo ipersan Tuhanta Jesus Kristus. Em regana pengorbanen Tuhanta Jesus Kristus guna ngampuni kita kerina manusia asamkenna kesahna. Sebab merga kepe kesah enda ningen ndai, si idah pe enggo ndai bagi ning kami ndai pertama ndai, pemerintahta, baik dari pemerintahan tertinggi seh pe ku daerah, enggo melala kal pengorbanenna. Si enda kerina sieteh guna nelamatken kesah, gelah ula lit si mate. Kepeken pengorbanen enda, ula keri siarapken jelma si deban bagi ukurta, kita pe la ngasup nggeluh bagi ukurta. Ape ka jelma si deban erpengangka nandangi kita, ai reh lanai mungkinna. Nah, jadi, i bas si enda kerina, ai perlu pengampunen nandangi dirinta sendiri lebe, jabunta, keluarganta, seninanta, turangta, bahkan di lingkungenta, uga lingkungen si sekolah ia, lingkungen pendidikenna, si erdahin, uga bas lingkungenna erdahin. Adina labo lit bas kita sipat mengampuni enda, kerina kari siakap pandangen jadina. Nah, bas kerina siakap pandangen e, adina sinen pustaka enda ndai, kita nge si pandangen si pertamana ka lebe. E maka banci kari sipindo perobahen nandangi temanta si deban. Sebab ngerobah jelma si deban enda labo kepe banci arah kata-kata, labo banci belasken saja. Arus nge kepe arah contoh bagi si enggo ibahan Tuhanta Jesus Kristus. I ja enggo ndai tangkas sikataken i jenda, Ia la mehaga. Rupana la mejile, la mejile me enggo sieteh, mejin. Ise pe la merhat ngenenca, la lit si menarapenken kai pe bas ia nari. Ertina, bas posisina si ia kin biak si meganjangna, si ia si imuliaken, nusur ia ku doni enda alu bentuk si meterukna kal. Jadi suruh-suruhen, jadi pelayan. Bas ia jadi pelayan e, guna kai? Guna ngampuni dosanta manusia. Jadi, berhubungen ras enda, ya, kebetulan alu rehna bencana ku negaranta enda, si seharusna kita Permata jadi panitia Paskah. Enggo min ka ndai sibuk min kita pe mekin, enggo min ndai sibuk kita ngaturkenca kerina uga kerna perayaan Paskahta enda. Tapi ula ngurangi uga kita ngaplikasikenca kerna kiniseran Tuhanta Jesus Kristus enda ku bas kegeluhenta si tep-tep wari. Alu la pe litna perayaan Paskahta enda. Sebab bas gerejanta biasana bagi jalan salib, kena anak, kita niku, aku lau Permata, kena anak Permata nge enda si ngelakukenca. Jadi bicara la pe lit si ban jalan salib ah ndai, sigejapken min uga kiniseran Tuhan Jesus e guna kita. Nah, adina Tuhan Jesus ndai enggo kesahna kal asamkenna guna kita manusia. Uga nge kita, lau padah lebe ndauh-ndauh, adi kalak Barat ah lebe terkomentari kita. Uga nge kita lebe sapih-sapih kita, man temanta, man seninanta, man orang tuanta. Uga nge kita ngampuni enda. Jadi arapen kami, lit min sitik kal gia si usih, sipat si enggo ituduhken Tuhanta Jesus Kristus, bicara la gia kesah kal si asamken guna ngampuni e, paling lang pusuhtalah gia si pedate, ula batu-batun ia. Guna ngampuni dari keluarganta lebe. Ya, maka ku sekitarta. Alu bage, bas ndalini kegeluhen e pe lit nge perbedanna. Uga kita bas ndalani kegeluhen adi kita dem alu pengampunen. Kuakap bicara lit pe ndai si rate nembeh, adina sieteh nembeh atena dan kita, cirem kita ngalakenca, mungkin dua telu kali nge ngenca atena nembeh. Peempat kaliken Ya. Koreksi diri. Si pasti kita min lebe koreksi diri e. Maka si banci siajuk kalak e guna koreksi diri. Sebab arah koreksi diri maka banci silakoken pengampunen enda. Nah, makana tangkas ndai sioge, pengampunen enda meherga. Jadi contohta enggo lit, Tuhanta Jesus Kristus, Ia asamkenna kesahna, kita egonta, harga dirinta, ai sajalah gia siasamken guna ngampuni temanta, alu bage tersehi sura-sura Nabi Jesaya kerna surat enda man kita kerina, terlebih-lebih anak Permata GBKP Bangun Mulia. Bujur. Toto kita. O Jahwe Dibata Bapa kami, si kundul i bas Kinirajan Surga, enggo idengkehken kami kataNdu, Tuhan. Kam dage si pepanken kataNdu enda ku bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak, gelah alu bage, Bapa, ngasup kami ngalemi salah si deban nandangi kami, katawari paksa pe, gelah alu bage banci pe atan kami bas KinirajanNdu, Tuhan. Gendek pertoton enda, Bapa, iendesken kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kita diingatkan untuk bisa merefleksikan bagaimana kiniseran Tuhan Yesus dalam Dia selama ini mungkin diludahi, dicaci maki oleh orang lain, ditolak, dihina untuk menebus dosa kita manusia. Untuk itu, jangan jadikan pengorbanan ini sia-sia dalam kehidupan kita. Kita lebih bisa untuk menghargai apa yang telah Tuhan Yesus lakukan dalam kehidupan kita. Kita bisa mengampuni sesama kita manusia, terlebih-lebih kita bisa mengampuni diri kita sendiri terlebih dahulu. Untuk itu, untuk meresponi firman Tuhan, kita angkat lagu pujian kita, Karena Salib-Mu.